Caan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Tuihsun ah dang duhdawttu tete tla khawm nan Lalsui te tla seh cun, Michigan lam siseh cun, Mister nu le pa te tla tawh cu kan hmuin maw cun lam te tla. Tuihsun hi caan hleice vek bang i keimah kha cun, tuihsun hi sermon net bik sisehla ti vek hin ka thin a hung um cio cu. Ka rak kir sang nawn lo ding cu si lo ding i. Nannih khal in tuihsun hi kan pastor pa i sermon net bik sisehla ti nan ngai ding kha ka lo duh sak i, ṭha ten rak ngai awla. I Jesuh Khrih in amah kaih ding thu a sim i, zan an ei khawm hnuah, amah kaih ding i thu in zuartu nan lakah pakhat in zuar ding a si ti a sim hnuah Judas Iskariot kha a suak, a suak ve ten i thu i simmi a si. Cutikah ziang phun a bang maw ti si le, Lailam ah cun pitar putar an thi tikah an fale an ko khawm i zan ei, cutikah ro kha cah ta vek kha a si. Fale ten a ro cah ta i a thupi bik miang maw. An nunnak i an life message kan ti ding i an thupiter dingmi kha an sim ṭheu. Cutin, cutin nan rung um ding, ro thil pawl kha ro an cah ṭheu. Cuvekin Jesuh Khrih an hnenah cah tami cu, John 13nak, a fate 33nak, ka fale pawl, nan hnenah reipi ka um nawn lo ding, a ti. 34nak cun, cule nan hnenah thukam thar ka lo pek, pakhat le pakhat duhdaw uh. Keimah i ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat nan duhdaw uh pei. Pakhat le pakhat tlunah duhdawtnak nan nei ahcun zokhal in keimah i dungthluntu nan si kha an lo thei ding a si, tiah a ti. Pathian Thianghlim kan sim kan zat tar pusta pek hram seh. Amen. Tlang cam pei. Bawipa na duhdawt zaangfahnak in tuihsun kan in a fale tla nang a lo be thei ding ko khawm i, hi leitlun a dungthluntu pawl hnenah thuneta bik vekin a cah tami duhdawtnak hi si khawm aw dingin le na dungthluntu taktak kan sinak a langtertu cu hi duhdawtnak a si zia na dungthluntu pawl in na simmi a thar in Thlarau Thianghlim nang in sim ding ralmaw cu sim Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Duhdawtnak timi hi, a nauhak bik, upa bik ti um lo, kan zaten kan nunnak hmun kau bik khual a tu si. Kan cahnak bik khal hi duhdawtnak ruang hin kan nun thazaang caktertu si. Kan thinlung in cautertu khal hi duhdawtnak thotho si ve tampi. Kan thinnattertu bik khal hi duhdawtnak si. Cui duhdawtnak hi a linglet zawng kha kan ngah tikah kan nunnak ah kan thinlung kekkuai ṭheu i. Cun duhdawtnak timi hi leitlun i neinganzi tama khal an simi poetry pawl khi puai lampang e cangan thiam pawl sinsin cun mi mitthli tla ding ko an tuah thei. Cun zuksin lam zoh ṭheu cun Falam zuksin tla an rak zoh i hrekkhat cu, love story ti kan nauhak lai lar lai si. An zoh cun mitthli an hnu ciang cun ṭap ciang ang ṭheu. Thuanthu mawi tete an phuah tikah khan leitlun duhdawtnak timi hi a thupi tuk lawmmam i cui duhdawtnak cu zokhal an sim in nunpi ṭheu. Neinganzi tama pawl khal in lam le phun an duhdawt zia cu an nunnak khan thapi ngam i an duhdawt. Cun Jesuh Khrih khan hitawk leitlun a ratnak san bik cu Pathian a fapa, leitlun a duhdawt tuk ruangah a fapa neihsun leitlun ah pek a ti. Cui duhdawtnak ruang thotho a si. Tuihsun khal ah hi kan umkhawmnak duhdawtnak um lo sal kan umkhawm ziang a san nei lo a si. Um cia zianghman san lo. Innsungsang pakhat khal duhdawtnak a cem hnu cun a cem zianghman umkhawmnak ding san khal um nawn lo. Curuang Mizo pa nupi a ṭhen kan rel ṭheu kha, "Mama, engtinge in nu chu ṭhen mai a?" ti. "Ka hmangaihna tawp tlat a." Ziang cu sinan nu cu na ṭhen an ti. Ka duhdawtnak a cem in si ko. Duhdawtnak a cem cun umtlangnak ding san khal um nawn. Curuang kohhran tampi ṭhen awknak tla khi an duhdawtnak a cem ruangah a si. An kal ah umtlangnak umtlang lo nuam an ti sawn. Nupi pasal an ṭhen awknak khal umtlangnak umtlang lo kha nuam an ti sawn ruangah a si. Curuang hi duhdawtnak timi a thupi zia hi, tuihsun ah lo cah ka duh i. Asinan hi duhdawtnak timi hi minung kan zaten Pathian hnen a rami le tisa i duhdawtmi timi um. Leitlun kan taksa, kan tisa sinak kan suahpimi duhdawtnak timi. Greek ṭawng cu phun thum phun li an ṭhen in cumi pawl kha ka sim fiang tum lo ding i, a tlangpi thu in leitlun tisa i duhdawtnak, thlarau Pathian i duhdawtnak timi danglamnak ka sim fiang ding. Cun kanmah i nunnak ah ziangtin duhdawtnak kan nung, nung lo timi kan nun theinak dingah cumi tawite in cauk ka tum ding. I duhdawtnak ruang hin voi tampi ka mitthli tla ve. Nan kha nan mitthli tla ṭheu ding ka zum. A bik tak in ram le phun duhdawtnak in, ka mitthli tla ṭheu. Ka nauhak lai ka rak aat cip tikah. Curuangah cun tu hi Kawlram ka va tlun tikah, kum 25 si thlang i Kawlram ka tlun lonak. Curuangah cun Kawlram ah ka rak ti ṭheu ka nauhak lai cun Kawlram ah kei ka um le ralkap pawl an lal lo ding, kei ka um, kei an lal le kei Kawlram ah ka um lo ding ka ti ṭheu. Cun tu cu, Kawlram ah ka um lo ih ka va tlawng zik kha si. Ka va um sile cun an lal lo ṭul ding vek khi si. Cun kum 25 sungah ka nu le ka u nunau tein in thihsan ih thlan rak va hal ding pha tla ka si. Lungtla leng zet ih. Cun harsatnak lamah cun kan ti ṭheu ih, Kawl ralkap ṭhen kan kainak, Kawl ralkap voi sarih tindan kaitu, commando tindan pawl le munman tindan hmuahhmuah voi sarih ka kai ih, tui ṭhen ka kai vek voi khat hmanh har um dah lo tindan ka kaipi. Sen thum a si, cumi Thantlang lam mi a si. Cuvek ahcun ka mitthli a tlak lai ka thei lo, harsatnak. Rawl lo ngan ah ka ram ah kan um ṭheu, ka sim ṭheu ih, thla thum sung kan um ih, sanpiu le rawl lo ti sehla sanpiu le hnahcang pawl kan i har ka ti ciamco, har nain ka mitthli tlak lai ka thei lo. Cun ka thinlung ah i hremtu a cang ṭheumi cu duhdawtnak hi a si. New York um lai ka sim ṭheu ih, computer room ah tlawng kai, computer room ah ca ka ngan rero lai hi. Kan mino tete Kawlram ah, India ram ah seh, Mawdui ah khi kuli hlawi lamzin parah tlawng kai thei lomi keimah yuaitu ka ti, keimah kum zat kum pawl kha an ummi ka hmuh tikah, ka mitthlam an rung lang ciamco tikah, ca ka ngan thei nawn lo, ka ṭap ih ka mitthli luang ih restroom ah ka feh rei nawn ka cawl hnuah ka rai, ka ra to. Mirang pawl cun in zoh tikah, a ziang cang si pei maw, crazy, mental hospital kuat ṭul ke maw ti rero men ding. Ka thinlung in ka mitthlam mino tete tlawng kai thei lo ka hmu ih ka zaangfak. Cun ka rai to, Indiana kan thlen hnuah 2002 hrawng si, Green Tree ah kan um lai si, zinglam nai 2, 3 hrawng ka ṭhang tikah in thladang lai si, vur a khat ṭheh lenglam cun, ya, inn hlum zet AC kan um kha, tuk tin ka thluak sungah movie screen vekin kan Laitlang ah pitar putar tete nauhak kor lum hruh ding nei lo, nauhak lai kan boruak kha ka vun mang sal tikah, Laimi a thawng tel cumi an um ka hmuh ding, ka mitthli tlai ka that thei nawn lo. Khuk ka bil, Pathian ah thla ka cammi cu, Bawipa, ka thluak ka khuaruahnak sung ihsin kan miphun hrangah thil ṭha tuah duhnak ka neihmi hmuahhmuah i laksak hram aw. Ka tuah thei lo ruangah hi ka duhdawtnak hin i hrem ih sal ah i tuah a si, tiah thla ka cam. Cumi hnu cu tampi i bawm. Pathian in i bawm ih ka phur hi a zaang ka khuaruahnak hi. Cun ahcun hitawk kan thlen hnu khalah a sukso ah ka vak ih social lamah kum 7 sung cu keimah ih tangka thawn peng thawng zem ka mawng ih tikcu tampi email ka ngan he cun mi hrekkhat cun i huat phah. Putin ku tla cun, "Hey, Hre Mang, ziang ti so, email na ngan ciamco, en ti cu na tum maw si?" rak ti. Thil ṭha pakhat te ka theihmi khal a hlawkpi, mi an hlawkpi ding ti ka rak thlah ciamco so, Lalpek pa vek deuh in maw. Cun ahcun duhsaknak khi a nat tuk tikah khin, cumi tla ih va kawk rawk lai ka thin a um ṭheu, kiangkap minung pawl. Ka sim duhsan cu, leitlun tisa ih miphun kan duhdawtnak hin, cutluk in tuar thei, rak thi khal in a poi tinak ka nei lo ding ka ti. Cun cu leitlun nei ngai zi tama, luhmui tama khal in seh, leitlun miphun duhdawtnak hi a rak na ve ngaingai. Cun love story ruangah khin nan siar ṭheu, love story ruangah amah ti mahmah that aw ti vek tla ka ti. Baktawng khua tla Mizoram an that aw tam tuk ih, Falam tlangval an ngai aw ih, nu le pa nei aw an sian lo le cun that aw ṭheu ih. An khualal pan thu suai, tunu lam cu ti thingkung par cun ca ta, thingkung par an khai ta ṭheu ih. Tunu lam cu tawk thingkung par a that aw nan um sile, na sten ka lo hrem ding an ti ca ta. Tunu lam cu zohman an that aw ngam nawn lo. Na, duhdawtnak, Falam tlangval duhdawtnak ruang kha thawk tiang khan umnak cem ko. An rak duhdawtnak ruang tuarnak a rak suak thei. Cun biaknak sung lala khalan ka zoh tikah duhdawtnak taktak Thlarau Pathian hnen a rami le kan lei tisa ih duhdawtnak timi kan thleidang thiam lo ruang voi tampi in harsatnak kan tong ṭheu. Cumi cu kanmah ih kawhhran ih kan ṭan tuk ih, kan pawl kan ṭan tuk ih, kanmah ih doctrine kan ṭan tuk tikah minung hnak hman khai doctrine thupi sawn kan ruat ṭheu. Minung hnak khai pawl kha thupi sawn kan ruat ṭheu. Cun ahcun leitlun an ka ruat fiang, Pathian Thlarau in ka thinlung duhdawtnak i luah khat tikah, Pathian Thlarau duhdawtnak ka nunnak luah tikah, minung ah hin ka huat theimi ka hmu nawn lo. Ka dam sungah ka hmu ding ka zum lo. Cun ahcun anmah sinak ziangmi keimah i duhdawtu duh lo, duh lo tu kha si nawn lo. Pathian in a duhdawtmi pohpoh duhdawt thei in ka thinlung Pathian in thleng sak zomi si. A hlan ahcun Laimi lawng rori seh, Laimi hmanah Falam mi a ra lai si lo maw? Falam mi hmanah kanmah i kawhhran Zawlte lam ti ve hrawng. Kan hrinhnam a hung lai si lo maw, Falam mi ti hmanah. Cumi pawl hmuahhmuah tuihsun ah Pathian zaangfahnak zalennak i pek zo ruangah Laimi cu kan biakinn tla i co zo lo. Zo vek pastor an rat khalah a zalen tuk duhdawtnak zalen zetin thu an sim thei tiin ka hmu si. Cu nanmah khalah himi kan ṭhanhnempi lo ti ka hmu tikah tampi ka lung. Cu tuihsun ah himi fiang zetin kan ruat in kan, keimah nunnak rori ka rak tonmi miphun duhdawtnak ah romantic lampang cu tampi kan sim nawn lo, nan thei thluh ko i tiah. Falam tlangval duhdawtnak khalah ziangtluk tahṭhimnak kan vun sim tel le cumi khal cu. Hi leitlun ih duhdawtnak in maw ka cangvai, Pathian Thlarau ih duhdawtnak in i uk maw timi fiangte kan theih theinak ka sim duh san sawn si. Cun Jesuh Khrih in a rak cah tami pakhat le pakhat duhdaw aw uh, a ti. Cumi cu keimah dungthluntu taktak nan si timi in an lo theih theinak ding thil umsun pakhat si. Tuisun ah biakinn ah music kan tum ruangah Khrihfa kan si, Khrih dungthluntu kan si tinak a lang thei lo. Pastor sinak a lang cuang lo. Kohhran upa sinak, member, FECC member sinak in Khrihfa, Khrih dungthluntu kan sinak a lang thei. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih duhdawtnak in nan tuam awk lawngah cucu ka dungthluntu nan si timi in an lo thei ding a si. Pathian ih duhdawtnak voi tampi in sim, tuisun ah minung le minung karlak duhdawtnak tel loin Pathian kan duhdawt timi um thei. Curuangah cun hmun dang ah a simmi cu, van ih ummi Pathian na hmuh thei lomi cu ka duhdawt na ti ahcun, leitlun na mit hmuh theimi na duhdawt lo ahcun, na mit in hmuh theimi na duhdawt lo ahcun, van ih ummi cu ka duhdawt na timi cu si. Curuangah cun minung pawl hmuahhmuah cu Pathian ih amah ih hmuihmel keng ih sursiammi kan si ih, ai Pathian ih hmuihmel kha kan duh lo ahcun amah taktak kan duh ding timi umzia um lo. Fala pakhat, tlangval pakhat na duh si cun a zuk na duh lawngah khan cumi cu amah taktak kha na duh ding. Kei tla zing in kan ngiar awk le a zuk te rak kuatmi tu tiang ka kol lai. Ka rak phuang men ding ti. Tu cu ka pai nawn lo maw? Ka tak ka bawm te ka pai ka zoh ringring ṭheu cu. Kumai si, nan te nan kol in nan nih ciang dah ni kan thei. Tulai cu kan nih sa tai lawng cu email um lo khalai cun. Nan nih cu kan nih cu sa tai kan kuat te zuk te kha fate. Digital image timi kan nei lo. Nan nih cu email nan kuat ringring ko cu ka thei ko. No fault. Culo attachment. Ka sim cu leitlun duhdawtnak khal kha kan tong thluh. Pathian ih duhdawtnak cu hinai a danglamnak cu ziang si? Pathian ih duhdawt, Pathian leitlun a duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun a pek. Cui Pathian ih duhdawtnak cu ziangtluk in a thupi timi fiangte kan theih ahcun kan nunnak cumi a khat in leitlun ah nun tla hi a nuam hau ko. Huatnak timi hin tik hmun a nei nawn lo. Thinheng cu kan nei ding, minung kan sinak thinheng thei lo kan um lo, kan thinheng thei nain reipi a awk lo thinheng. Ni a tlakpi thei lo. Curuangah mi kan duhdawtmi par in kan Thlarau Thianghlim duhdawtnak kan sungah Pathian duhdawt a nung sin leitlun minung pawl hmanh mi ziangha thil ṭha i tuahsak hai seh ti kan ruat nawn. Ka neih ciami i pek ciami ziangha an hlawkpi ding ti lawng kan ruat thlang. Thusia hrimhrim tla hi relnak ding caan a um lo. Curuangah cun voikhat cu nunau nu pakhat te, nauhaktu pakhat te, ziangruangah mi in thusia an ṭong, pinten ṭong sia ṭong ṭha lo an ṭong ringring tiah a si pei tiah question te lawng a rak sut tikah an thinlung sungah khai thusia pawl lawng, thil sia lawng khat ruangah tinak si ko. Ṭong sia ṭongmi khi voi tampi kan sungah a khatmi kha luang suakmi si. Kan ka hi cirhti khi leilung tidai tampi tidai sungah ummi khi a put suak vekin cirhti khi lengah putmi si. Kan thinlung kan khuaruahnak sungah a ummi kha a suakmi si kan ṭong timi. Curuangah mi pakhat cu a ṭongmi vekin a si ding. Cu kan thinlung ah Pathian ih duhdawtnak na sungah a khat cia cun thusia hi a suak thei lo. Kan hmuh dan khal kha kan sungah ziang in luah khat timi si. Minung pakhat kan hmuh dan hi duhdawtnak in maw kan hmu maw, asilole kanmah tisa duhdawtnak a si ahcun, minung tisa duhdawtnak cun thleidan a nei. Mai hrin, mai hnam, keimah i ṭantu, i dinpitu, keimah hrangah hlawknak, ṭhatnak a neimi lawng ka duh thei, keimah tisa sinak cu. Keimah hrangah thil ṭha tuah theitu lawng ka duh. Asilo keimah ruahnak i ṭha timi lawng ka duh. Pathian i duhdawtnak cun mi zo vek ti um nawn lo i, mui hrin le hnam um lo, color a um nawn lo, skin color a um nawn. Hrin le hnam um lo, social status a um nawn lo. Curuangah tuisun Bible kan zirmi Pathian duhdawtnak cun khaimi santlai lo, kan hrangah ziangmaw thil ṭhatnak a nei lo, a tuah thei lo tu parah khan duhdawtnak a luang sinsin si. Leitlun duhdawtnak cu, cun miṭha bawi upa milian miṭha kanmah hnak i a fim ṭha pawl thawi duhdawtnak cu nuam kan ti. Asinain kanmah hrangah pia khat hman in pe thei lo tu hrangah duhdawtnak kha har si. Cumi cu tuisun kha Sunday school kan zirmi Pathian i duhdawtnak cun lei le van sersiammi hi minung pawl cu Pathian mithmai a balmi, a sual, a ral kan simi rori kha a ral hrangah Fapa neihsun a pek si. Curuangah Pathian i duhdawt cun kanmah hrangah siatnak a tuahtu, kan hrangah ṭhathnemnak a nei lo, kan siatnak a tuahtu rori par khalah kan nunnak pumhlum pek duhnak tiang kha Pathian duhdawtnak a si. Amen. Cui duhdawtnak na nei cu leitlun na zalen viarviar. Mi in lo huat khal a si nangmah, an mi in lo huat thin nuam lo na um lo. Mi huat ruangah kan thin a nuam lo, mi tuahsual ruangah kan thin a nuam lo cu Pathian duhdawtnak kan sung um lo ti kha fiangte kan thei ṭha. Culah cun kan nungtla ka sim zo kha. Tlangval pa pakhat tein falanu a duh tuk i, "Ka lo duh tuk," a ti. "Ka lo duhdawt tuk aw," ti, falanu in a duh lo i. A hni ciammam tlangval pa. A hnihsuak tu lungawi deuh deuh khatin ka lo duh lo. Ei cu ti so, fala nu cu mang bang ka lo duh tuk i ti si. Ka lo duh lo ka ti le cu ka lo duh i ti ngaingai, i duh ngaingai lo si ning ka lo duh lo ka lo ti na lungawi ciamco. Na thei lo e. Nang cun na sungmi cu a lo duh tuktu na sung i, kei cun i huatu ka sung ruang kei cu ka riahsiatnak ding lo ka lungawi deuh deuh ti si lo. Mi na duhdawt a si, an lo huak si lai. Praise the Lord, Bawipa. Kei cun ka duh nain in huak, kei cun i huatu ka sung i, an in anmah duhdawttu an sung si. Kan i hrah ziang an piah hna. Pathian i duhdawtnak cun keimah i neih ciami zo a hlawkpi tu, cuah cun leitlun pumpi ah midum black maw, Chinese maw, Africa ram maw, khuitawk ram kha ram ding ah keimah Pathian i pekmi hi an hlawkpinak ding hmun ah Pathian i rel si ka lungawi. Cuah cun Pathian i duhdawtnak in nan khat tikah cun mi hin ka parah ziangtin um ha sile, cuah cun mi hin ziang an si timi si lo, keimah i nunnak hmang Bawipa ziang a tuah ṭhat duh timi lawng si. Cumi nunnak peknak, peksuahnak nun a si. Cuah mi pakhat kan vuivai hrah lai hri a si cun kan nupi pasal tlai standard kan phu dawn si lo maw? Kei tlai ka rak tuah tikah standard nupinu Laimi nupinu cu hi vek si ding, a fel ding, a ṭha ding, pasal thu ngai ding, kong kan man el lo ding, di, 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 list, law kan nei cu, kan thluak sungah law ka ret thluai. Cumi ngah lo cun bik le bak si ko. Buai si ko. Dan in kan uk i kanmah kha duhdawtnak si lo. Voi tampi kan duhdawt kan timi control kan duh ruang si. Fiang tein kan thei dan ṭha. Kawhhran kan duhdawt timi khi kanmah tisa sinak duhdawtnak cu control kan duhnak tla si thei. Nupi pasal kan duhnak, cun a fale te duhdawtnak thu kan sim le kan control duh ruang thu kan sim le dang. Voi tampi cu kan duh, kan thu ve kan um lo ti, kan thin a heng tuk i thong hman kan ngam ṭheu. Kan fale te vuak mai kan thin a heng ruang si, kan duhdawt ruang si lo. Control kan duh ruang si khi. Kawhhran khal ah si lo, kanmah kan duh dan in um lo, kanmah duh dan um tiri, kanmah popularity, kanmah sinak kan duh dan in um lo, kan thin a heng. Khai duhdawtnak cun kan duh dan um hai seh timi si lo. Anmah kha Pathian duhdawtnak vekin nung hai seh ti sawn si. Kei thu vekin zohman nan nun a ṭul lo. FCI member nan zaten tuisun ka lo sim fiang. Keimah duh dan zohman nan thlun a ṭul lo. Pathian i duh dan nan thlun theinak dingah kei cu hmanrua men ka si. Pathian duh dan ziang ha si ti simtu men ka si nan lakah. Sialawh sal men ka si. Cuah kan pastor pa thin heng pang ka ti hi phan ziang hman a phan lo. Nan thin heng pang ka ti phan mi kha te man kan nei. Ka ṭong sual pang ka ti mi kha phan mi ziang man ka. Duhdawtnak umnak cu zalennak a um. Tipalhnak hmuahhmuah nan nih hin ka thin heng ding nan tuah thei mi ziang hman um ka zum lo. Nan zum maw? Sang ni ka la. Mi pakhat in kan parah thin heng ko in tuah thei lai si cun kan sungah duhdawtnak a nung lo tinak a si. Kan cin kan ringring mi kan sungah minung pakhat khat in thin heng ko in tuah thei lai si cun, ngaidam thei lo mi kan nei lai si cun, kan sungah Pathian duhdawtnak a nung lo i kanmah tisa duhdawtnak lawng a si. Pathian i duhdawtnak cun amai ral kan si lai ah a fapa thi thattu pawl rori khal kha Jesuh Khrih nih a ti. Jesuh Khrih amah thattu pawl kha Pa an sualnak an thei lo, ziang kan tuah tin thei lo ngaidam aw ti. Amen. Nangmah lo thattu ding khan nan ti thei kan ti. Nangmah na parah siatnak tuahtu ka Pa an sual thei lo si ngaidam aw ti. Duhdawtnak nan langter thei lo ding. Cu tuisun ah zumtu unau pawl, Khrihfa kan sinak hi kanmah i kawhhran sinak kan duhnak, kanmah i standard kan theihnak level fangfang i duhdawtnak si ahcun a nek tuk khami cu. Kanmah i duhdan in an um i kawhhran kanmah i duhdan a cangvat minung pakhat khat khal kanmah i duhdan an um sung lawng kan duhdawt ding. Kan um duhdawt, khami kan duhdawtnak lenglam kanmah i duhdan in um nawn lo hnu cun duhdawtnak a cem. A cem rual hi cun ṭhen awk si ko. Cuah cun zumtu unau pawl kawhhran ah kan um tikah Pathian kan biak tikah khai Pathian i duhdawtnak khan kan nun ding kha thupi. Pathian i duhdawtnak khi nitin te kan tisa duhdawtnak si lo, tisa i duhnak si. Cuah cun Jesuh hun a theih tikah mi zokhal ka dung i thlun duhtu cu amai duhnak a tanta lo ahcun, khalam zong kan sim si le, a tisa duhdawtnak kha a tanta lo a si ahcun ka dungthluntu tlak a si lo. Na tisa duhdawtnak kha Pathian duhdawtnak i a sa ṭhu thei lo. Pathian i duhdawtnak lal thei lo ding na tisa duhdawt, na tisa a suakmi duhdawtnak kha a lo khamtu sawn a si. Cun Hudson Taylor in a rak simmi cu China ram a feh zik tikah khan, "Good is the enemy of the best," a ti. Thil ṭha bik, thil ṭha timi cu thil ṭha bik i ral a si. Ziangtin China ram a feh zik tikah communist ram na thi ding a si, a nu le tar thlang. Cutikah mission board pawl, England mission board pawl in feh hlah aw an ti. Pathian ih ko ruangah ka feh ṭul, feh hlah aw, na hitawk um na thi ding ti thil ṭha sin simmi kha, ei, a va ṭha ve. It's a good advice a si. Sihmanhsehlaw Pathian ih fialmi cu feh ding, a thi khal le nun khal le feh ding si. Pathian kei hrangah thil ṭha bik cu Pathian ih fialmi tuah a si. Nan advice mi hmuahhmuah cu thil ṭha a si ṭheh nain thil ṭha bik hi a raltu bik nan si. Curuangah kanmah tisa ih duhnak cu Pathian ih duhnak ral kha a si. Kan tisa ih a duhnak kha Pathian ih duhnak ral a si. Curuangah cun voi tampi kan theihsual ṭheu tikah, David siangpahrang a theihsual tikah a tisa ih nuam nungcen duhnak ih a duhdawtnak cu Pathian duhdawtnak ral a si ruangah a uire tuahmi tuah tiang thahnak a si. Amah ih duhnak a lang. Curuangah tuihsun zumtu unau pawl, kan nitin te nunnak, kan kiangkap minung kan duhdawtnak ah hin kanmah ih hrangah kan duh si maw? Pathian ih duhdawtnak in kan sungah caan a ih sawn a si timi fiang te kan theih. Cumi nan theih fiang hnu ahcun, cumi cu ziangtin a cang thei si le tuah ding ka van sim pek. Duhdawtnak hi Thlarau Thianghlim, Thlarau rah a si. Lingmaw kung khi zing tinte va sim awla, haikung rah aw va ti awla zianghman rah dah lo. Si lo. Haikung rah aw tin haikung vek khi hnah ta va bun ciamco rah. Duhdawtnak cu Thlarau rah a si. Kan sungah Thlarau Thianghlim a nung lawng khai Thlarau rah rah theimi si. Thlarau Thianghlim in uk lawnglawng ah. Cutikah particle divine nature timi Peter sungah simmi kha Pathian ih mizia ṭawmpitu. Khai duhdawtnak Pathian kha Thlarau Thianghlim kan sungah lal lawnglawng ah khan kan sung ihsin Thlarau a rahmi Thlarau mizia kan sungah a suakmi si. Curuangah tuihsun a zumtu unau pawl, kawhhran sungah nan um tikah biaknak kan telmi hmuahhmuah khai tisa ih ruahnak standard menmen ih a nung reromi kan si mah le mah bumawknak men si. Thlarau duhdawtnak tel lo cun, kan sungah Thlarau Thianghlim a lal le Pathian mizia a lal lo si ahcun kan tisa mizia cun cintawk a nei. Duhdawtnak um ahcun zalennak a um ih, zalen te thil ka tisual pang ding ti khal le phan ding zianghman um lo. Ziangtile kan duhdawtmi Thlarau ih a luahkhatmi pawl thil kan tisual in ngaidam a si ti kan thei cia a si lo maw? Amen. Cun kan fale te pawl ziangvek thil an tisual kha si le, nu le pa hmai ahcun ṭihnak hrehnak khan nei lo, nauhak te pawl. Cuvek duhdawtnak ih a khatmi lakah cun zumtu unau pawl, kawhhran rawngbawltu pawl tla, kawhhran upa pawl, ka ṭong sual pang ke maw, thil ka ti sual pang ke maw ti phang ih hna nan ṭuan le tampi nan ti sual lo ding. Motor mawng a zir pek pawl khi thil ka ti sual pang ding tiin phan tuk ruang lungpi tla an ṭek ciamco ṭheu. Tuihsun tawk ka mawng ih kei tawk an ka fale pawl thawn kan rai. Ka vun mang tuk nimi cu kan pastor pa, tawk khi a hlan ahcun Indiana Burmese Christian Fellowship kan rak ti kan pastor pa hi. Motor mawng ka rak zirh ṭheu ih netabik cu test, road test kan tuah ding kan ti kan rai. A vang lamah ka to miau miau ke a ni motor mawng ih, hi tawk ih license zung kan luhnak cia hi kan biakinn ri te ih. A kawi zawng cia kha a steering a kuih zawng khan a brake pal ih kha accelerator a lever kha pal sual si mang. Electric bang kan ṭek ciamco. A hmaisabik ka motor kha total damage ro in a kuai ṭheh. Airbag kha a pau ih. A pau ih airbag hi mi vuak tla cuih sin a nat cia ka thei. Ziang na bang an ti. Mike Tyson ih thawng si na na lo ding ka ti. A nat dan cu na ngai ngai si. Naute tla thi thei an ti si. Ka sim mi sun ziang si. Kan ai pastor pa thawn ka ti duhdawtnak tik cu kan rak hmang tlang. Pathian ih duhdawtnak kan si tusan si. Leitlun kan nunnak Pathian duhdawtnak si. Kannih midang hi control lo dak si. Midang ih ruahnak kha kanmah uk duhnak si. Kanmah ih nun a ziatin hmang ding. Kan pastor pa nih ziang kei in ka duh dan a nung a nung lo kha ziang tu a thu ka ṭhen dah lo. Kan suang. A mitthli tla tirtu tla nan cu lai fang kha. Kan pastor pa ih a sual a ṭha maw, motor nei lo, motor mawng thei lo, inn ve vai thei lo, keiman ka va phur ka hruai, inn a ve vai duh le keiman ka phur. Bazar kai duh hmanah ṭhen ka phun phun pe. Cun kan kawhhran pastor pa nih a kei thinlung pe. Cumi tu ṭungmah pe pa kha ka sim mi si. Hmun dah ka au ciamco mi si cuang lo, ka ṭha ti hna. Leitlun kan nun sungah keimah ih midang hin keimah ih duhdan a nung a nung lo timi ruangah kan duhdawtnak hi a hngat aw lai si minung ih suak mi si. Keimah hrangah thil ṭha tuah theitu lawng kan duhdawt a si, kanmah minung tisa suak mi si. Cumi hnakin an sual a si le cu keimah kan ṭul sinsin tinak si. Curuangah cun kan duh an training kha ka va tampi kan sim. Na kiangkap ah misual santlai lo te na hmuh a si cun, pastor an si thei, kawhhran upa an si thei, santlai lo sualnak an nei, an famkim lonak na hmuh cun Pathian in nangmah hmangin tuah bawm a duh ruangah a si. Amen. Hello. Amen. Zumtu pakhat ka lo sim ding. Nangmah in na thluak khuaruahnak in kawhhran upa, nubu, mino maw si, zumtu zumlotu maw, misual mi santlai lo, famkim lonak an nei ti na hmuhmi pohpoh kha Pathian in nangmah hmangin bawm a duh ruangah a si. Nangmah hmangin Satan in simsiat a duh. Kha pawl kha thangsiat a duh. Pathian aw an sang deuh ding, Satan aw an sang deuh ding. Nangmah hmang kha pawl kha an siatnak rel ding a duh Satan. Cun Satan ih palai ṭuan pawl cu ziang an tuah? Mawng Phiu le Mawng Me si lo, Mawng Ma E le Mawng E kan ti ke maw? An nei aw ding ti an cingia ve ten ziang ti. Aw khai Ma E kha maw hlan ah Tahan ah tlangval nei zo si lo maw? A Malaysia um lai ah khan zu ri dah kha si lo maw? Mi pakhat ih min an sal ve ten an siatnak bik miangmo kha an sim leuhleuh, an sim leuhleuh, an sim leuhleuh. Cumi pa, cumi nu ih hmin an sal ve ten an siatnak lawnglawng khan sim leuhleuh. Phone sung khal an tokhawmnak hmun khalah cumi pawl kha Satan ih postman tiah min ka vuah hai. Satan ih postman na ṭuan ding maw, Pathian ih postman na ṭuan ding? Duhdawtnak in na nung ding maw, thil ṭha lo lawng ah na nung ding maw? Cumi cu Pathian nih tin rihrilnak a pek a si. Zumtu unau pawl tu sin sin kan kiangkap ah a nungmi hmuahhmuah hrangah Pathian in nung kanmah hmang tuah duhmi nei si. Hmun hlapi ah thlacamnak telin duhdawtnak kan dunnak Pathian in simi cu in hmang duh a si. Cun na duhdawt ahcun na duhdawtmi par thil sual na tuah thei lo. Leitlun ah nunau hmuahhmuah mipa hrangah kan farnu vek Jesuh Khrih kan unau vek a si. Curuangah cun Paul in holy kiss ti, duhdawtnak a thianghlim in hnam aw ti. Nunau hmuahhmuah kan farnu, na farnu par sualnak na tuah thei lo. Mipa hmuahhmuah kan ṭapa a si. Kan kiangkap zumtu hmuahhmuah kan unau si. Cumi pawl ih an kan fale pawl ih an siat tikah zohman lungawi in ka fapa zu ri tiin nuam zet thusim nan thei lo. Fale te hmuahhmuah kan fale zumtu hmuahhmuah an si. Pacang pakhat khat a fate zu rimi sual ih a hlo thlau ih porh zet ih mi lakah rel nan thei lo. Thei dah lo. Cun minung pakhat in mi siatnak a rel tikah a duhdawt lo ti thei men. A duhdawt khami pa khan a duhdawtmi pawl cu an siatnak a rel lo, an ṭhatnak ding lawng kha a rel. Duhdawtnak a nungmi cun mi siatnak khan kan thinlung sungah relnak ding caan um. Pathian ih duhdawtnak hmanh kan dam sung sim cawk lo si. Voi 10, voi 100 ka leitlun dam sehla Pathian ṭhatnak duhdawtnak sim cawk lo si. Cumi lakah cun khai Satan ih hmanrua siatnak khan kan thinlung ah khua luah ṭheu duh ruangah. Cuah cun tuihsun ah Falam mi pawl thu an sim tikah Falam mi pawl cu din a lu mu ji neng ah si pawl sim an rem aw lo, an sual an ṭha lo ti kan sim. Nangmah le keimah kan thawk thei zo si lo. An sual an ṭha lo si le Bawipa keimah ka um a si. Ezekiel hnenah larnak a hmuh tikah, "He Bawipa, nelrawn, phairawn ah saruh hlir, ruhro hlir khatmi a hmuh tikah, hei, milai fapa, an hi ruhro hi nung thei ding ti na zum maw? Duhdawtnak khat cia cun leitlun a khai sualnak ih a khatmi kan mi le kan sate leitlun mi pawl na hmuh tikah cun na thinlung sin thlacamnak Bawipa, ka comi vek duhdawtnak Thlarau Thianghlim in anni pawl cotir ve aw. Kan Laimi, kan Falam mi, kan kawhhran ṭhangphawktu ding keimah in hmang aw Bawipa. Na um caan ah thil ti theinak nan phuang suak tiah nan ti tikah nan nunnak zovek minung kha thla na cammi sakmi hrang na hua thei lo. Thla na camsakmi cu ziangtik an ṭhangso timi hi cumi lawng si na zohmi si. An ṭhangso tikah na lung a awi tuk ding. Cun kan kawhhran ta tuikum mino tete tlawngkai minung pathum an um i ka lung awi tuk, ka mitthli tla si. Ziangtik kawhhran Pathian thuthang ṭha an thei, an nung tikah ka lung awi tuk. Rawngbawlnak an kalsuak tikah ka lung awinak cu hnak ka lung awinak tum bik um lo ding si. Cun an ṭhatnak hi kan duh, kan thla kan camsakmi par thil sual na tuah thei nawn. Cun thla camsak in na thawk hmaisak ring a ṭul. Kan miphun hrangah te si le tuihnu lam hrim tuihsun ah khawmmi hmuahhmuah ka lo ca ding. Falam mi ti an sal ve tein Pathian ih hrilmi thla ka cam zo ruangah Pathian ih hrilmi Pathian hmanrua ṭha an si ding, Pathian a duh tukmi leitlun ah zohṭhim tlak miphun an si timi kan thinlung thla kan cam ding. Thla kan cam i kanmah zum uhsi. Kan zum i zum lomi cu thla cam ṭhahnemnak um lo ti. Thla cam i Pathian a dil i a ngah ding a zum lo cun cam lo lo seh. Laimi pawl kan ti, Laimi kan sual tinak si lo maw? Midang kha ṭha cuang tinak si lo. Voi tampi cu nu le pa in thla kan cam i tiah kan dungtla ka sim ro zo. Bawipa, kawhhran nen kala thlacam kan dil, Bawipa, ka fale te hi thlacam, Pathian Bawipa in bawm aw, fel hai seh, ṭha hai seh, ca tla thiam hai seh, mi vek bang hai seh, minung tampi hrang ti thla kan cam i. Hai sun ah phone in rak phone kan in hnen ten. Tulai te nan fale te ziang han bang ti. Ai, kan fanu cu maw ziang a si ding, a nu zon kho le zuat zi tuk i. Nan fapa te ziang so bang te le, ai, a pa ziang ha, ai, a pa zon kho ze tuk i to ṭhek ṭhek men. Kan man thla kan cam hi kan zum nawn pi si lo. Kan miphun hrang thla kan, kan kohhran thla kan cam si. Hi kohhran Pathian hmanrua ṭha, ṭhangphawknak Pathian fate a hmanrua ṭha kan si timi kan zum ngam ṭul, amen. Kan fate kan hmuh tikah tuihsun ah an tluk an banak kha a sual tin kan zoh ruang an ṭhangso thei lo. Kan kawk tikah khai hmailam ah vision hmuhnak thawn Pathian in a tum ding ti ruahsannak kan nei lo tikah an dum thei lo. Cu kan zoh tikah mi pakhat kha Pathian in hmanrua ṭha si, thla kan cam zo ruang, kan kaa hrimhrim in kan thlacammi a linglet kha suak ngam si. Kan khuaruahnak kha suak ngam si. Tahṭhimnak ka simmi pakhat cu tlawngta pakhat in midum pa te ka sim ṭheumi. A nu le pa college an kai dah lo, phun 10 hman ong dah lo. Tlawngta si, amah le huat suak si. A middle school ṭheh high school a lut thlang ding. Cutikah cauk man kha nei nawn lo. Cauk man pek ding a 300 lai si. Tlawng siamah pakhat in a lak kha hrek si kha. Kha lai. Cutikah tlawng siamah nu khan khai tangka tlawngta te kha a zoh tikah cun tlawng khalah B hnuai lam lawnglawng ngah ring ding si. A hman ngah dah lo. Cathiam lo, mi huat suak si. Khaw high school kainak ding an tangka pek ding lo, tlawng siamah nun ziang tuah ti le khai, tlawng siamah nun tangka a pek i, tangka 300 hi ka lo pe, tlawng na ṭheh tikah, hna na ṭuan ṭheh tikah i kuan leh ding, college na kai i kuan leh ding. Khai nauhak pa te na mang bang cu, kei ka nu le ka pa lakah ziangtik hman college thleng dah lo, keimah le ka sual, A hman ka ngah lo, B liu si, ka siamah nun tlawng high school ṭheh thei ding ah i zum maw si ti. A thinlung te a hngilh thei nawn. A i hngilh thei nawn lo tikah kha te pa te a zuam a zuam i high school a ṭheh tikah a thiam bik lam a ong ti si. Zumtu nau pawl kan kiangkap ah a tlu a bakmi kan hmuh tikah kanmah hmangin voi tampi cu sinah Pharisees pawl an tuahmi cu anmah le vancung ram kainak ding lamzin an zawh duh lo, a zawhtu ding pawl sangka an kharsak ṭheh. Duhdawtnak na nung a si, na kiangkap ah a tlu a bakmi na rawngbawlpi EC lakah, na hnaṭuanpi lakah zoh an ṭawnṭaihnak keimah ka bawm lo. Nubu mino lakah zoh a khawm dah lo, keimah in ka sawm lo, zoh sawmtu ding. An ṭawnṭaihnak ah ziang ka tuahsak thei timi lawng ruahnak kan nei mi si. Curuangah dungthluntu pawl nih Jesuh in a cah tami pakhat le pakhat duhdawt aw uh. Thukam thar ka lo pe, duhdawtnak cun ziang hmuahhmuah, dan hmuahhmuah kha a khaikhawm thluh si. Duhdawtnak hna kan ṭuan tikah thiam le thiam lo kha thupi bik nawn lo. Mirang ṭong nan thiam le thiam lo kha EC ṭuan ding a thupi bik nawn lo. Khai Pathian Thlarau i a rami kaihhruainak kha cumi cun duhdawtnak kan nung ti kawhhran rawngbawl kha a nuam tuk si. Thil ka ti sual pang ke maw? Pakhat i a ti palh kha le, aw, a thei a ti sual pang a si kha, le hnu cu ti sual nawn lo ding. Kanmah kan bawm a ṭul si timi ruahnak kan nei. America ram ah kan thlen tikah challenge tampi kan nei. Kawhhran ding pekte kan si tikah challenge tampi kan nei. Zumtu nau pawl kan ṭuanvo Pathian in pekmi ṭuan suak thei ding pakhat khat duhdawtnak rori kan nun thei a ṭul. Curuangah duhdawtnak cun ziang a tuah? Kan kiangkap nungmi pawl hrangah minung nunnak a tuah ṭhatu a si. Nainganzi tama pawl lakah kum ziangmaw ka rak hmang. Biaknak lam khalah kum tu ka lut vivo tikah ka hmuhsuakmi cu minung sinak i duhdawtnak in Pathian Thlarau hnaṭuannak a khammi. Tu Kawlram mi nainganzi tama pawl tai, Kawl pawl tai kan zoh hna. Democracy fighter, democratic fighter an ti, democracy type point yebo an ti hna cu. Minung 10,000 tluk tlawngta pawl le suak te cu ram sung si. Ziang tu le duhdawtnak Kawlram miphun kan duhdawt kan ram le mipi hrangah ငါတို့တိုင်းပြည်အတွက် ငါတို့သေရဲတယ်. Sihmanhsehlaw ziang sian piahna tam bik timi cu anmah lak an rem aw lo i Kawl pawl pahnih um le a phuaisi pathum a um an ti. Cutluk rem aw lo. Anmah le mah kha MI Kawl ralkap ṭang a si an ti an that aw ciammam. An huatmi kha a khiu cu an tuah i an huatmi kha an mawhsiat i keimah ruang ka nu kha ka sim ro an mawhsiat lo. Laimi nainganzi tama lak khalah si lo. Kei ka rak ruahmi cu tlawngta ka rak cip vek te ah Kachin ram ka feh lai ka sim zo kan nu khalah. Kanmah Laimi tlawngta minung 100 lakah keimah hi a niam bik, a aa bik, a santlai lo bik, a rek niam bik, an but hnawttu, an rawl suangtu si ding nak kan ṭawng hi kan awm in ding ti a ruahnak kan. Keimah lawng fim lir sia sia ti ruahnak. San kan vun feh taktak tikah cun nainganzi tama lakah aana cuawknak, duhdawtnak um lo. Nainganzi tama lakah khal kan hmanawknak men si. Cutikah cun ziang cang ti le malmah thauknak tiang suak. Cunah cun kan pupa ka ti ding i matu pa pakhat cu Delhi kan thlen hnuah nan zaten thah tlak nan si hruaitu pawl. Kan i mino te pawl tlawngta kum 18, 19, 20 pawl in zohman huatmi kan lo duh bul kan nei lo, kan zaten kan lo duhdawt tuk si. Nan tlunlam upa pawl cu sinak nan duh i ṭawnglai hi man ṭheh hrih lo. Biaknak sung khal zoh ning uh. Lamṭang an tawh ding i duh bul huat bul an nei, thleidannak an nei ding. Mi hrekkhat in. Cu pawl hmuahhmuah kha duh bul huat bul neimi. Nan i Baptist Presbyterian maw? Cun annih kha kan mawhsiatnak si lo. An zaten an sual kan tinak si lo. Sihmanhsehlaw cumi lak i cu kan fimkhur kanmah kha si. Leitlun thleidan awknak, leitlun tisa i a suakmi duhdawtnak hi Pathian duhdawtnak khamtu si. Pathian Thlarau hnaṭuannak cang mai thei lo. Cun Pathian duhdawtnak kiang si ahcun, kiangkap ah zovek minung thawi kan pehtlai lo. Pathian hi kawhhran sungah zovek rawngbawltu rak hruai kha si le, Pathian zovek member rak hruai kha si le, hi hmun ah Pathian a tuah ṭhat ding ruangah si, nang le kei ṭuanvo kan nei si. Amen. Cutikah Pathian in cawisang, amah a min kan cawisang, a duhdawtnak kan sungah a nung a si ahcun, zovek minung kha tuah ṭha ding. Curuangah cu kan lakah a ṭhami, a thiammi, an thiammi, an theinak, ṭhatnak kha ziangtin kan bawm thei ding timi lawng kha ṭuanvo kan nei si. Mifim Pathian a kawh dan vekin pakhat cio nunnak ah Pathian in a hman ṭha si thei ding cumi hna ṭuan kan nei. Cutikah cu hi kan kiangkap ah ummi kan fale te kha a nauta bik si, upa bik tiang. Ziangah Pathian a hmang duh, ziangah Pathian fimnak pek, talent ṭha pek timi lawng, zohman thleidan le iksik awknak timi hmun a nei nawn. Thleidan awknak zianghman hmun a nei nawn. Sian lomi kan nei nawn lo. Kan kawhhran sung ta hmuahhmuah i a ṭul cu minung pakhat i cop Pathian hmanrua an hmanmi ṭangkai an si ṭhin a kan. Cutluk in kan thinlung sang ko Thlarau Thianghlim lamhruai nih duhdawtnak kan nung a si cun kan community tawh a khawmtu hmuahhmuah kha si la an nuam. Hi kawhhran sung ka lo ca ding. Music instrument, hla, praise and worship, ziang hmuahhmuah, preaching cu na hmuh ṭhat lo si. Duhdawtnak um lo cu hi hmun hi hell ram bik si. Leitlun te kan rak bik zohman um pai lonak ding hmun si. Cun na duhdawtnak kha kawhhran sungah, kawhhran member an lut tikah, a hrekkhat cu na sungkhat lo tlan ding, sungkhat deuh um ding. Sungkhat deuh tlunah ṭuanvo kan nei, kan zoh lo si le cu zumlotu hna kan sual sawn. Cumi lenglam ah ke kan kar thei a ṭul. Kanmah sungkhat lenglam ah, kanmah hrinhnam lenglam ah kan vehvai i hi kawhhran ah Bawipa Jesuh Khrih min in an santlai lo, an harsatnak ziang ka bawm thei ding ti kan kar kan ṭul. Pathian thuthangṭha an theih theinak le kanmah hna a thei lotu kha an theih sinsin theinak ke kan kar a ṭul. Zumtu unau pawl, tuihsun ah Pathian in in kawhnak hi kanmah hmang a duhdawtnak minung tampi hnenah pek suak a duh ruangah a si. Cun thil ṭha tuah duhnak kan sungah pekmi hmuahhmuah amah lo kan sungah a ṭuantu a si. Pathian mizia kan sungah phuang suak, khai duhdawtnak in tuam dam a si cun hi leitlun ah kanmah hmang minung tampi hrangah Pathian amah lo phuang suak duh a si. Hi leitlun rawngbawlnak kanmah minung tisa i bawlnak a si. Tuihsun hla kan sakmi, ca kan siarmi khal, minung Bible kan siarmi khal, minung fimnak a si, Pathian hi kawhhran tung ding ding a si lo. Pathian khai minung fimnak caan ah hmuahhmuah cu a hmang ding i amah i mizia in kan sungah a nun tik lawnglawng amah i hmuihmel kan nunnak lang thei ding a si. Cutikah hi tawk a lut suak hmuahhmuah ramleng hmunleng kan feh tik khalah hi khualeng ah siseh, kan fehnak hmun kip ah zovek minung thawn kan pehtlai khalah online in maw, phone sung in maw, hmaiton in maw, midum mirang zumtu zumlotu thawn kan ton awknak ah kan zaten Jesuh Khrih Pathian i duhdawt langtertu kan si ding kha tuihsun ka lo sawm ding a si. Cutikah kan ṭongkam in siseh, kan mithmai in siseh, zovek thawn kan pehtlainak Pathian duhdawtnak lang siseh kan nunnak in Pathian Thlarau kan sungah lal cun cui duhdawtnak cun aw Pathian hi ziang a ṭha timi kha an theih ding a si. Cun tuihsun ah zumtu unau pawl ka lo sawm ve duhmi, netbik ka lo cah ding cu khat le khat duhdaw ton a si. Kan santlaihnak kha kanmah hmang Pathian in tuamdawm a duh. Kanmah hmang Pathian in minung tampi a duhdawt langter duh. Leitlun miphun tintian hrangah tuihsun ah Pathian in in ko i a duhdawtnak phuang suaktu ding, a mizia kan nunnak phuang suak ding tuihsun ah in cahmi kan zaten thar thar sang pek sang seh. Amen. Sihmanhte, thudang nan ruat tong ding, pastor thlacam, pastor thlacam ka tel lonak kha, motor sungah a ṭulmi kan relmi kha Thangkung nih hnaṭuannak ka nazi 2 le khuai khan biakinn in a suak i a feh i, ka va tlan lo ni nan ka khel man lo i motor ka hei tawi i, ka khel man biak ka rat tikah a tlai lo ruang a si. Thlacam thluasuah pek a duh lo ruangah chairman pa a leng a pawt in ruat pang hlah ti kha a thinlung um lo tuk ruangah khami kha ka sim duh ziang te minung tu ruah awk sual le ol tuk i, curuangah a ṭul tuk i motor ka hei tawi ciamco a phone le phit lala tikah direct in ka ko thei lo, motor in pumpak kha cun tawi awk ciamco i, curuangah ka tel thei lo mi si kha ka lo than duh. Cule himi khawm ban ihsin Pathian hla mawi inn lengah in zoktu an um ding. Khakha a man lo in fanghai thleng men ding si. Khakha a thuhla cu ka sim lo ding, ka sim pang le cu a neitu nih a sim ding a nei lo pang ding i amah a zuartu khan a neitu hnenah nan sut ding i fangṭha tete Pathian hla mawi hla ṭha zet a si, kan bawm cio pei ti hna kha ka run than duh tampi lungawi. Ni tabik Pathian sui le sang kha tlang kan zate kan dik pei.